Croeso i fyd y cywion bach. Helo, helo, rŷn ni'n gywion hapus llon. Dere mewn am sbri i'n byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae bop a bw, dere gyda ni am dro. Mae'r geiriau gyd yn y swigod hud. Croeso mawr i fyd y cywion bach. Dyre'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. Un, dau, tri, ac i ffwrdd â ni! Hwyaden! H U Y A D E N. Hwyaden! Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Hwyaden! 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 Wyt ti'n gwybod beth sydd yn y bocs? Hwyaden! Hwyaden! Un, dau, tri. Un, dau, tri. Un, dau, tri. Wey! Hwyaden swnllyd! Hwyaden. Hwyaden! Hwyaden fawr! Hwyaden fach! Hwyaden! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Hwyaden! Hwyaden! Hwyaden yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau eto. Dyr y nawr. Hwrê! Gweidda gyda fi. Hwyaden! cofio beth sydd yn y bocs? Hwyaden! Da iawn ti! Hwyaden! 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wey! Hwyaden swnllyd! Hwyaden. Wyt ti'n gallu dweud hwyaden? Da iawn ti. Hwyaden fawr. Hwyaden fach. Hwyaden! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Hwyaden! Hwyaden! Hwyaden yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta-ta, hwyl fawr gan y cyfion hapus iawn. Fe gaws o sbri.